Le biro di Premie Minis finn inform mwa ki, donk, zot finn dezign laminis Kalpana Koonjoo-Shah pou reazir lor seki Sherry Singh inn dir, e notaman sa call telefonik ki li pe dir li'nn gagne avek Pravind Jugnauth. Kalpana Koonjoo-Shah, bonswar. Bonswar Nawaz, bonswar lezoditer. Premie dabor, Nawaz, to permet mwa koriz ou ki se pa le biro di Premie Minis, mo pe telefonn ou kom enn sitwayin. Mo pa pe telefonn ou kom enn manm di Konsey. Non, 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 me la nou ena enn problem, Kalpana Koonjoo-Shah. Be si koumsa, 20 dimoun kapav telefone. Mwa, mo bizin kone, eski ou pe reazir o non di gouvernman, eski ou portparol di Premie Minis kan ou pe koze la? Sa ki mo anvi kone. Non. Mo pe intervenir kom enn sitwayin e kom enn manm di kabine. Sa te va? Non, parski mwa, sa ki mo interese kone, mwa, Sherry Singh pe dir Premie Minis inn telefonn li, pe dir li koumsa ki les enn third party instal bann device, sa ki nou apel sniffing, pou kapav kontrol trafik internet. Mo anvi ki ou reponn lor la, parski se sa reaksion la ki nou pe rode la. Nawaz, premie dabor, mo remersie ou, ou donn mwa loportinite e mo espere ou pou donn mwa letan pou reazir a tou seki mo'nn ekoute dan ou lemision, enn lemision ki toultan mo swiv, e ou donn mwa loportinite e letan voulu pou mo reponn a tou seki mo'nn ekoute ke misie Sherry Singh inn met de lavan. Granted? Nou pe ekout ou, Kalpana Koonjoo-Shah. Dakor. Bon, pou koumanse, ce sont des graves allégations, pa mem alegasion, mo apel sa bann akizasion ki misie Sherry Singh inn met de lavan. E la premie kestion ki vinn dan mo latet, e mo panse li vinn dan latet de lapopilasion, si ena matier parey kot enn sitwayin morisien, li an posesion de bann matier, de bann substance, comme on appelle, osi valab, osi grav, me ki li pe fer lor enn platform, enn plato de radio. So plas se dan stasion lapolis, ena bann lotorite kom lapolis kot nou bizin ale kan nou witness enn akt ilegal, kot nou al met enn depozision pou koumanse. Ok. Mo panse lapopilasion, dayer, ou osi ou'nn evok sa dan ou lemision, me pourkwa misie Sherry Singh, lapopilasion met lakestion devan li, me kifer kan ou kone ena enn zafer osi grav, ilegal, ke le Premie Minis sipozeman inn fer, me kifer pa'nn met enn depozision dan lapolis? Wi, lakestion mo'nn poze. Ok, be, prosin pwin. Ou'nn demann sa kestion la, nou pankor gagn repons. Wi. Deziem zafer, bon, nou ekout le monsieur sur le plateau tout le long de l'émission, hein, le retournement de veste très soudain, li poz boukou de kestion. Mo fer tou dimoun rapel ki Mauritius Telecom, se pa propriete de misie Sherry Singh. Ok. Alor, enn de bann zafer ki lapopilasion anvi kone, e oumem, Nawaz, ou'nn evok li, pa dan enn pase tro lintin, misie Sherry Singh limem, comme l'anglais le dit, he didn't have a pot to piss in. Il n'avait rien à son nom. Azordi, oumem ou'nn demande bann propriete valan de milion a Côte d'Or, Bondie kone kot sa ankor, mwa mem mo pa tro kone, mo'nn ekout seki ou'nn dir, me kouma ou reponn tousala? Entertainment dan bann villa de luxe, antoure de Dominique e entre autres. Me nou bizin kone kan ou vinn lor enn plato pou explik ou demision e ou pe donn bann rezon parey, e bann rezon bien grav. Ou pe akiz enn Premie Minis d'avoir commis des actes illégaux. Alor, la premie plas ke misie Singh ti bizin ale, se lapolis. Dakor. Parski a plizier repriz, li'nn dir ki li enn sitwayin responsab, e ki, vwala, li pa pou al a lankont de lintere siperyer di pei. Azordi, mo pe ekout li, li'nn vinn enn exper dan le case de Kistnen, li'nn vinn enn exper dan preske tout les choses, hein. Dakor. Me ekoute, ena ankor enn zafer ke misie Sherry Singh inn dir, ki ena enn sanzman, Nawaz, dan le konportman, latitid, le deroulman di Premie Minis. Les mo dir ou kom mwa, la osi, dan kel fason mo pe intervenir. La, mo pe koz kom enn manm de so konsey, enn manm de so gouvernman. Pa enn nouvel veni, mwa. Mo la, mo fek eli an 2019. Mo pankor zwenn enn Premie Minis ki otan aksesib, ki otan inb, onet, li akote so popilasion, lapopilasion fini trouv li sa. Dan le moman le pli dir, alor dan le moman le pli dir, kan nou pa'nn gagn letan, ou le Premie Minis pa'nn gagn letan asize kares lepwal de misie Sherry Singh dan le sans ki se dwa ou ki voule, li vinn move. Lepep inn fini trouv leprev. Laprev. Alor, be, se kwa exakteman ke misie Sherry Singh pe dir azordi? Ou'nn poz li enn kestion, alor kan li vinn personel, li koumans debout enn tipe, so body language sanze, li vinn dir ki, wi, propriete, lakaz, se enn plas sakre. Non, lamitie, se sakre. A plizier repriz, li mansionn lamitie datan de 15 an. Dakor. Pena okenn confidentiality clause dan lamitie. Pena sa, malerezman, napa de kontra dan lamitie. Ena bann etik, ena lamour dan lamitie. Dakor. Azordi, nou bliye tousala. Ankor enn zafer avan mo termine. Wi. Lemisie, li pa'nn resi reponn lor tou bann kestion ki oumem, Nawaz, e popilasion ti anvi ekout so bann repons, lor so bann propriete, kot li ti ete avan 2014, azordi kot li ete. Depi, li dir depi 2020, li nepli dakor avek fason de panse, fason de fer di Premie Minis ou de lakwizinn. Bondie kone kot inn al tir sa. Depi 2020, nou ariv 2022, Nawaz. Kan ti pe tous paktol lao 500 000, tou ti korek. Zordi ki tou zafer pa bon. Me kan ti pa ti bon, ti bizin koze. Nou dan enn eta de drwa, ou ena drwa lapolis kan ou enn witness ou okouran d'enn akt ki pa korek, ki pa legal. Alor, se pa sur enn platform de Radio Plus que je respecte énormément et que j'écoute avec beaucoup d'attention, d'ailleurs. Me azordi, sa personn la pe vini, pe fer lasansasion lor so demision, kot li pe dir bann alegasion tre, tre grav kont enn Premie Minis. Alor, mo ti pou swete ki li pran so bann doleans, so bann alegasion, al met sa aux autorités concernées, kom lapolis, les lapolis fer so travay, e pa prononse so bann zafer ki devan lakour, kom lezafer de Kistnen. Me qu'est-ce qui se passe? Dakor. Lamitie ena, non, atann, mo pou terminn lor la, Nawaz, kan mo'nn ekout sa, ena enn zafer inn vinn an tet, e mo sir bann dimoun ki pe ekout mwa pou konpran enn tipe ki mo pe dir. Mo ekout Misie Sherry Singh, dan sak de fraz ki li pe dir, li pe evok lamitie de 15 an ki li ena avek les membres de la cuisine ou le Premier ministre lui-même. Li pe evok sa a plizier repriz, li evok lamitie. Lamitie, li sakre, wi, mo konpran. Me azordi, Sherry Singh, alo? Wi, wi, nou pe ekout ou, Kalpana. Sherry Singh fer mwa rapel, dimoun ki pou kone, pou konpran ki mo pe dir, Sherry Singh fer mwa rapel kouma Duryodhan ti servi enn personn dan Mahabharat ki apel Karna. E nou tou kone, dimoun ki konn Mahabharat kone sete kwa lafin de Duryodhan. Alor, mo ti pou invit li, si li ena bann zafer konkre, li ena sibstans, li ale, al met enn depozision devan lapolis, li ena bann lotorite ki kapav fer travay ki zot bizin fer. Mo swet li bonn kontiniasion e mo espere ki tou sa bann parol ki li'nn koze azordi la, an evokan laspe de lamitie, lamitie pena confidentiality clause, lamitie ena zis lamitie. Dakor. Je termine là-dessus, Nawaz. Wi, mersi, mersi, Kalpana Koonjusha. E li interesan, ou'nn aport enn ekilib dan se deba, hein. Bon, pena okenn problem. Zis mo ti fer enn remark, parski mo ti bizin kone eski ou pe intervenir kom enn portparol di gouvernman, eski le gouvernman ki'nn dezign ou. Bon, whatever, ou'nn aport enn ekilib dan se deba.